Leslama-nwen, ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Ccher-agi, akken ad tmeyyez ddunit n wass-agi, ɣur-wet ad tettum tin n uzekka. Ila uẓekka, ila diɣen uẓekka. Alaxaṭer ddunit-agi d laxert am sin izerman, wa deg ufus, wa deg ufus. Win fi tɣefleḍ, ad k-iqqes. Ad ilin kra deg-wen icfan ayen yeḍran di tmurt n Lḥend 3 cchur ayagi, ass aneggaru n ccher Ktuber. Akken tetteddu ɣer lxedma Indira Gandhi, taprezidant n tmurt n Lḥend, tqabel tiyita n werṣaṣ. Deffir 2 swayeɛ temmut. Mi d-tekker ṣṣbeḥ, ur tessin ara ad temmet akkenni. Ur tessin ara akken di dqiqa ad tɛeddi si ddunit n wass-agi, ad taf iman-is di ddunit n uzekka zdat lxalq-is. Ula d nekkni, ay atmaten d tisetmatin-iw, tudert-nneɣ am iragun ibanen i cwiṭ n zzman, dɣa ulac-iten, xfan. Akken qqaren lektub, kunwi qqaren ass-agi neɣ azekka ad nruḥ ɣer temdint leflani, ad nesɛeddi dinna useggas neɣ sin, ur teɛlimem ara acu ara yeḍrun azekka. Lukan ad tissneḍ ad yeḍru yid-k iḍ-agi, ay ultma, ayen yeḍran i taprezidant n tmurt n Lḥend, ɛni ur ittuqelleq ara wul-im? Lukan ad d-arguḍ iḍ-agi, a gma, belli ibedd zdat-k Rebbi, iqqar-ak-d: "Deg yiḍ-agi ad ddmeɣ tarwiḥt-ik." Ɛni ad k-iffeɣ leɛqel, neɣ ul-ik ad yettwaɣleb s lefraḥ ameqqran ɣef ddemma n timerjiwt ay tesɛiḍ, lḥaqiqa belli ad tɛeddiḍ seg lmut ɣer tudert di ddunit tajdiṭ i d-yettheggi Rebbi i warraw-is? Meyyzet ulawen-nwen, ay atmaten d tisetmatin, akken ara idekker gma-tneɣ imeslayen yesɛan aṭas n lmeɛna ass-agi. Tamurt-iw d tidet d igenni, yerṣant deg-s wallen-iw, di ddunit nekk d aberrani, deg-s ur illi ara usteɛfu, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen, ayen akk yellan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen, yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Taprezidant n tmurt n Lḥend tetbeɛ ddin Andu. Kra wussan deffir lmut-is, serɣan lǧetta-s, ḍeggren iɣed deg wasif, akken ay d lɛada n wid itebɛen ddin-nni. Acu i d-yuɣal imiren tarwiḥt-is? Ur nessin ara leɛwayed n ddin ay tetbeɛ tameṭṭut-nni, imkun tseddeq, tettuẓum, tettẓalla, akken xeddmen aṭas medden. Asmi ara tbedd zdat-s, Ṛebbi a s-yini akken ara yini mkul yiwen deg-neɣ: "Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik?" Lxatima, fiḥel ma yessuter-aɣ-d ayagi, alaxaṭer lxalq-nneɣ issen akken tikwal ayen ibanen deg berra ur iɛdel ara s wayen illan deg wul n bunadem. Bɣiɣ ad ken-steqsiɣ, kunwi ttḥessisen, ɛni win itebɛen leɛwayed n ddin yesɛa timerjiwt, lɛafu d tudert n dayem di laxert, neɣ ala? Ah, wissen, teqqarem, anwa i yeẓran? Nekkni yessnen Sidna Ɛisa d ameslak-nneɣ, nesɛa timerjiwt-agi. Ḥessiset, ad awen-ɣreɣ kra imeslayen seg wawal Ṛebbi, imeslayen ara yesɛan aṭas n lmeɛna fell-awen iḍ-agi, ma tesɛam ccek deg wulawen-nwen ɣef laxert. Yettwakteb: Ad ittubarek Ṛebbi, Baba-t n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nni i aɣ-d-isseḥyun di ṛṛeḥma-s tameqqrant i timerjiwt yeddren s ḥaggu n Ɛisa seg lmegtin. Ifka-yaɣ-d lweṛt ur nrekk ara, ur nettames ara, ur nettilwiɣ ara. Ijmeɛ-it fell-aɣ deg igenwen. Nekkni iqeblen Sidna Ɛisa d ameslak-nneɣ, ur nettkel ara ɣef lxir ifassen-nneɣ ad nerbeḥ laxert. Nettkel ɣef wayen ixdem fell-aɣ Sidna Ɛisa mi yemmut ad ixelleṣ ṭṭlaba-nneɣ zdat Ṛebbi. Deg Sidna Ɛisa nesɛa timerjiwt yeddren s ḥaggu-ines seg lmut. Deg-s nesɛa lweṛt ur nrekk ara, lweṛt ur nettilwiɣ ara. Ma tebɣam, nettkel ɣef timerjiwt n lweṛt yesɛan iẓuran-is deg umeslak yeddren, Amsellek iǧehden, iɣelben ddnub d lmut. Ur nettkel ara ɣef iman-nneɣ s lxir ay nxeddem. S lmital, lxir-agi i ixeddem bunadem, ittili am twerdet mebla iẓuran. Ayen i d-ibanen nnig lqaɛa ad iǧuǧeg i kra n lweqt, yerna ad yesɛu rriḥa lɛali. Lameɛna, ayen ur nesɛi ara iẓuran iṣeḥḥan, mi ara yiwet fell-as lḥamu n yiṭij d ttnaṣfa n wass, ccbiḥa-ines d rriḥa-nni lɛali ad xfun di teswiɛt. Aytmaten d tisetmatin, ma tebɣam timerjiwt yeddren, timerjiwt n lwert ur nettilwiɣ ara, mi ara tecɛaceɛ fell-as tafat n Ṛebbi di lexxert, isefk-awen mačči kan lxir ikkaten ɣer wallen, lameɛna ṣṣfawa n wul. Tamurt-iw d tidet d igenni, dinna ulac imeṭṭawen. Ayen akk yellan deg umkan-nni yessefraḥ ulawen. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna yuli umsellek, ihegga-yi amkan ɣer Ṛebbi, ad iliɣ yid-s ula d nekk. Yenwa, yenwa yebɣan ad yeddu yid-i. Ḥekkun ɣef yiwet tameṭṭut isem-is Ɛica. D lweqt n ssmayem mi medden ɛetben deg uẓɣal ameqqran iɣummen tmurt Lǧuf Lafrikiya. Ṣṣbeḥ-nni tessared iceṭṭiḍen, tfesser-iten berra deg ufrag, dɣa ɣef ssaɛtin mi bdan ttseṭṭiren akk lɛaḍam-is, teqqim ad tsew afenǧal n lqahwa. Dɣa tesla-yas i yiwen isṭebṭben ɣef tewwurt. "Anwa?" i d-tɛeggeḍ si texxamt anda teqqim. "Aql-i usiɣ-d si leǧnan n Sidi Musa," i d-iǧaweb uqcic ibedden dinna. "Sɛiɣ dagi yiwet twerdet yesɛan iẓuran iqwan. Ma tebɣiḍ, ad kem-tt-id-zzenzeɣ, ad tt-teẓẓuḍ deg tibḥirt-im." Ɛica, yebɣan aṭas ayagi ad tesɛu twerdet deg ufrag, tekker, truḥ ad tẓer acu d-yewwi aqcic-nni. Netta yeldi aḍellaɛ-ines, isken-as nneqla-nni. Ɛica teɛqel akken iferrawen-is zegzawiten mliḥ, yerna tebda ayagi ad teǧǧuǧeg tawerdet-nni. "Acḥal?" i s-tenna. "50 duru i d-nniɣ i tiǧiratin-im," i d-iǧaweb aqcic, "ma tebɣiḍ ad kem-tt-zzenzeɣ i 40." "Awwa," i s-tenna Ɛica, "ruḥ kan, ur k-ttakeɣ ara annect-agi." "Ihi, awi-d 30 duru," i s-yenna aqcic. "Lameɛna deg wayagi ukreɣ iman-iw. Ẓer, ɣummeɣ iẓuran n nneqla s wakal lɛali, iwakken ur ifessex ara. Err-itt akkenni ɣer wakal deg tibḥirt-im, di kra wussan ad taččar afrag d uxxam-im s rriḥa-ines lɛali." Ɛica txelleṣ ssuma i uqcic-nni, mi iruḥ, teɣza axemmuǧ deg tiɣumert n ufrag, teẓẓa tawerdet-nni, teswa-yas, dɣa truḥ ad theggi kra imensi i urgaz-is. S leɛqel yekcem-d urgaz-is. "Ṭil acu i d-ifka tǧaret-iw," i s-tenna Ɛica s lekdeb. Tugad ad as-tini teddem kra iṣurdiyen deg wayen tejmeɛ ad xellṣen lekra. Imi d ccɣel s taḍuṭ, tḥesseb tezmer ad terbeḥ ssuma ilaqen uqbel ara ifak ccher. Lxatima tessusem kan, ur s-tenni wara i urgaz-is, ula d netta yessusem. Azekka-nni, mi yeffeɣ ɣer lxedma, isawal-as-d i Ɛica s ukellex. "Ṭil, ṭil, a tamehbult," i s-yenna, "ṭil amek tfessex tawerdet-agi-inem." Dɣa yejbed nneqla-nni si lqaɛa. Ẓran imiren i sin belli ixdeɛ-iten aqcic-nni i d-yusan iḍelli. Tawerdet-nni, ulamma tban d lɛali-tt, teǧǧuǧeg-d, tefka rriḥa lɛali, seddaw lqaɛa ur tesɛi ara iẓuran. Dayen tura, i d-tenna Ɛica, ifut lḥal. Aqcic-nni amcum yewwi iṣurdiyen-is, mebla ccek yuɣ-d yid-sen kra nniḍen, i d-temmekta s lḥazen. Acu ara xedmeɣ? Aytmaten d tisetmatin, ddunit teččur s lxedɛa. Acḥal deg-wen yerẓan aṭas iṣurdiyen ɣef leḥwayeǧ ur nemɛin ara, imi nnan-awen akkenni ad tewrtem lefraḥ d lɛafya di laxert. Imken seg wass mi tmeẓẓiyem tumnem, ma tseddiqem, ma tettakem lweɛdi, ma tettuẓumem, Ma teqqnem leḥruz, imken ad tewrtem lɛafu n tudert n dayem. Imken, lmeɛna wissen. S lmital, leɛwayed n ddin llan am twerdet-nni icebḥen, ittaken rriḥa n lɛali. Lameɛna, acu yenfɛen lḥasanat-nni ma ixuṣ wul n win i t-itebɛen? Ad ssilwiɣen, ad uɣalen d ulac zdat Ṛebbi, mi ara tecɛel tafat n laxert fell-asen, ad k-yini lxaleq-ik, ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik? Ṛebbi ur ittqellib ara ccbiḥa n berra kan, ittqellib ṣṣfawa seg wul ajdid. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit ad iẓẓu deg wul n bunadem i t-iqeblen zerriɛa n tudert tajdiṭ. Ɣas seg wass ɣer wass, nneqla-nni n tudert tajdiṭ ad tgem deg-s, armi wid i s-d-izzin ad wehmen ɣef tikli-ines yeṣfan imelḥen. Ṛebbi yefka-aɣ-d timerjiwt iddren s ḥaggu n Ɛisa Lmasiḥ seg lmegtin. D netta yennan, imi ddreɣ nekk, ula d kunwi ad tidirem. Kečč yettḥessisen, tesɛiḍ timerjiwt-agi? Lukan ad k-yini Ṛebbi iḍ-agi ad ddmeɣ tarwiḥt-ik, ad tferḥeḍ alaxaṭer tesɛiḍ timerjiwt iddren, d lwert ur nrekk ara, lwert ur nettilwiɣ ara, ittujemɛen deg lǧennet fell-ak s Sidna Ɛisa Lmasiḥ ameslak-ik? Neɣ s lxuf ara d-terjuḍ tisin-is? Deg ufus-ik, deg ufus-im, ad tqebleḍ leslak i yebɣa ad k-d-yefk Lmasiḥ tura, iwakken mi ara d-yuɣal ula d kečč, ula d kemmini, ad tiliḍ yid-s i dayem. Ma ḥaca di tudert deg ddunit-agi ay nesɛa timerjiwt, nekkni d imeɣban gar medden akk. Yenwu yebɣan ad yeddu yid-i, yenwu, yenwu yebɣan ad yeddu yid-i. Deg ddunit n wass-agi, nekkni s imasiḥiyen, nesɛa timerjiwt ur nesɛi ara iyeḍ. Yeɛni, ad nili si ɣer zdat, deg umkan anida ulac leɛtab, lḥazen d leɛyaḍ, anida ara ilin kan lḥeqq. Nebɣa ad temlilem yid-neɣ deg umkan-nni, ad tesɛum ula d kunwi lḥeqiqa-agi. Ketbet ad aɣ-d-tessutrem yiwet tektabt yessefhamen amek tzemrem ad tesɛum timerjiwt ay nesɛa nekkni. Ataya lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ad ɛawdeɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ketbet, ssutret tektabt ittusemman s tefransist En ce jour-là. En ce jour-là. Dayen tura, tfuk nnuba yiḍ-agi. Nettmenni-awen iḍ aneggaz. Ad wen-ibarek Rebbi. Azul fell-awen.